lei lei. Phi khlaiñ. Kanda phi tharai kane ka pisa kali jong no kane? Ba ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shuwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno mo? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. Kamwa ki sngi ka lehniam Behdieñkhlam dang jan ki wei katkam ka hukum adong u Tre Kirot neiliang ki chakri niam ka Raij Jowai hei yakhmat u Dolloi kam u khlieh ki elaka, u Pator ki Sangot kiwa san ki kñi na ki phra kur phra kmai deilang ki soo langdoh na ka Raij Chyrmang, Raij Tuber, Raij Ialong wa ka Raij Jowai, hei step ka 29 tarik da pyndep ki ya ka lehniam kñia e nguh wa chisien chisnem yow syiem pyrthat wa yow mon ryngklaw. Ha kani ka step chwa wow mih na yung langdoh, u Dolloi, u Pator, u langdoh, ka langdoh, ki Sangot, kiwa san, deilang ki chakri niam ka Raij Jowai hap ki wow pyndep ya ka lehniam pait tpu iwa man neibynta u Dolloi, u langdoh, ka langdoh wa ka raij ka chnong, wei ka yurim yong kani ka pait tpu toh yow pynsabut hakhmat ka dorbar bru dorbar blai yei rukom krehkam yong u Dolloi kam u khlieh ka niam khlieh ka elaka, ka langdoh, u langdoh kam ki chakri niam ka raij wa kamjooh ka raij ka chnong. Hakhmat ka duwan u Syiem Pyrthat ha Lum Mukhai ya kani ka lehniam ne kñia e nguh da pyndep da u Sangot Paswet deilang i synran u Sangot Pasubon wa u Sangot Pakynteiñ kiwa man ki pateiñ khon pateiñ ksu ka kur Sukpoh 12 Wyrnai. Hadien na Lum Mukhai da pyndep wan ya ka lehniam wa sah ha madan kñia Pyrthat deiwa emlang ki khon ka Raij Jowai, chirup ki waheh na ka Raij Kong Wasan Chyrmang, Raij Tuber wa Raij Ialong.